Au deh. Apo rancak kaluang au meh? Oh, dak kaluang ko doh. Oh, sepatu, eh. Rancak sepatu den ko dek kau meh. Cocok liek den, cocok liek den. Coliak lah. Dak sembarang-sembarang sepatu, eh, kak. Di apo dek kau boli mah? Di Texasus. Texasus, caliak ingko ko, eh. Ah, yo kuak. Lotak di Padang, dek kau, di Pasar Raya, eh. Ado mah Jalan Permindo, nomor barapo dek kau, eh? Cubo cari dek kau. 1C. Ah, tu, ah. Iko. Oh, kamari telepon, eh, ka 2354 2 ko. Ka 2354 2. Oh, di Padang. Manjua sepatu luar dan dalam negeri keceknyo. Ah, iyo tu dek kau rancak-rancak sinan. Rancak sinan. Hargo murah-murah dek kau tajangkau. Barapo kau boli, eh? Barapo bona lah. Jadi ni, urang nan boli tingga sepatu ko siko. Kan nak pi barolek si Gadi ka Padang, eh. Apo ijo dah? Iyo, pai je awak kini, kini ko pai, nyo bisuak barolek, eh, nah. Tu tingga sepatu den siko. Kini barolek hari kini. Oh, pai awak kini mah. Tu ka tingga sepatu den siko. Ah, tingga sepatu siko lah, beko den boli cek lai di Texas. Texasus ko beko untuak kau. Oh, baitu. Ah, iyo, bia den boli deh. Kini apo yang sang? Deh. Ah, yo, deh, deh. Tunggu lu. Ah, kotak dak kau bawa dah? Ah, di mana, eh? Eh, nampak dek udah den beko. Ah, apo teh? Ah, latak siko. Lah, capek lah, koyok lah. Bali sepatu den cak rancak tampek si Gadi ni. Sepatu den? Sepatu den? Cobek lah, cuy. Sakik paruik den, ah. Sakik paruik den, kan. Kan. Sakik paruik den. Ko masojik Godang, ko masojik Raya Sumbar ko mah. Sakik paruik den lah kau. Sosok ongok den, ah. Den duduak siko lu, ka mano kau? Eh, pailah, pailah. Oh, dang. Premiumbeat.com. No, jalan deh, ya. Ai, ko karang bungo, iyo mah. Kau boleh? Iyo. Ah, tampek orgen ni, ah. Iko di Guak Sikuniang, eh? Sikuniang mano? Guak Sikuniang balakang sekolah SD. Ya, oh, be, kecek kau dah, apa? SD. Iyo, iko di balakang rumah mintuo den, rumah kau bukik ko rumah mintuo den, siko ya. Mintuo den. Oh, mintuo kau? Iyo. Gadi. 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 Eh, Gadi. Eh, iyo, kau rancak kau, eh. Rancak kau, eh. Mano laki kau? Laki kau. Aduh, di jauah. Apa urusan masih, kan? Ni, tapi bawa basudah kamari. Baju mano? Kan iko baju dia biaso, eh, kau dek lah pakai baju. Eh, dah lah rancak, wah lah rancak. Kami tu baju biaso kami baju. Iyo, baju kami ni. Rangkang. Ni laki rangkang. Ya, boleh lah. Beko nak piti den transfer se beko. Boleh lah, boleh lah. Ya, apo tadi kami gesek? Eh, tunggu lu, tunggu lu. Piti den ndak ado doh, jua se lah beko lu, ah, malu den dek kalian. Baju daster bapak. Malu den malu. Wah, apo kau malu aja kami? Ino, di Padang, di Padang model ko pakai baju, di malu bona ko den jua se lah, den ko iPhone, jua se lah, laki den. Rancak dek kau bontuak, eh, mah. Iyo, jolek den. Ih, kalian kampung mano, rancak, eh. Ih, kalian kampung mano, kalian, ah, malu den, eh. Aduh, kantong aso, ina, suruah muko den, teh. Eh, muko den salah den suruah. Eh, muko den salah malu den. Apo, apo, den kau, den duduak siko. Iyo, kau suruah-suruah, baru sampai kami di siko. Ko dulu dek kau. Baju model apo ka den pakai? Kama, kama, kama. Moldi model apo deh? Di OB Moldi dek den. Godang Moldi, tingkek-tingkek. Tingkek-tingkek. Nah, antah kami pai lah, pai lah. Itu deh, apo lah dek kau? Ayo, pai lah, pai lah. Beko baliak deh. Jadi, jadi, rancak-rancak baju deh, baliak deh. Jadi. Pai, pai, pai. Madu lu nyo urang kampuang, beko lah, bodoh lah. Eh, mak, eh. Jangan paksa lo, beko. Indak urang kampuang awak doh, indak urang kampuang awak doh. Urang mintak sadakah, mintak-mintak. Ndak tahu doh, ndak tahu doh. Urang mintak-mintak sajo, indak urang kampuang awak doh. Sia tu, Mi? Rusuah tu, rusuah. Tak ado doh, urang mintak-mintak mah, maklum lah, di Padang ko banyak pengemis mah. Nyo mintak-mintak lah jaleh siko baralek, mintak-mintak bareh. Nampak nah urang bawa bareh ka siko, ah, biaso lah. Biaso lah, maleh wak. Mano awak, ge? Ih, dak ubi di mano, kupa-kupa siko, yo nanyek siko, kato. Ko di pelabuhan, meh. Ko di ma ko, Diak? Di ma ko, Diak? Namo ko, Diak? Namo ko di ma? Di pelabuhan. Oi, oh. Makasih, Diak. Di mall-mall di mano? Mall ni nan saroman apo kini, ge? Oh, antah dek mall-mall ni nan saroman apo, ge? Eh, jadi. Eh, godang, eh. Iyo, godang di Padang lah, mun tu iyo godang. Iyo, iyo, lemak bulek. Eh, surang sae. Iyo, surang sae nya. Eh, tahu tak? Apo? Si Encu, si apo? Ngapo nya? Ngapo, eh? Kamari pakai baju daster sajo. Deh. Kan di malu. Kau kan kayo. Jadi, kaya den mau kacamata den so, nome ah, deh. Kalau kau tentu tahu sih. Iyo. Pakai baju apo sih? Pakai baju daster sih. Deh, dak tahu malu setiap orang ni dah. Itulah, itulah. Den sa den usia, den tu suruah bali baju kamu, apo bali baju kamu? Untuak gembel ka siko tadi? Iyo, untuak urang minta-minta. Deh, deh. Malu den kok, den malu tahu urang sakampuang. Iyo, ilang muko den raso dek nyo. Tapi santai se, nak pakai model itu. Dak ado malunyo. Nyo dak pernah ka kota. Eh, dak pernah ka kota, yo, patuik, ah. Iyo, di tiang-tiang di kampuang-kampuang. Itulah, iyo. Urang kampuang model itu. Itulah. Yo lah, lah makan. Ulah lah makan tadi. Eh, banyak-banyak makan siko. Eh, den ka poi lu lah. Eh, ka pipi main ka Padang, ah. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, den poi lu deh. Ah, makasih. Elok deh. Makasih. Beko tsunami, ge. Tobek, tsunami. Eh, tobek, eh. Iyo, tobek. Ado jombang, eh. Jombang, eh. Mungkin badirik lah, siko cirik, ah, kini dek lah, dek apo, dek lah sonjo, dak ado urang dah. Ah, kok pagi mungkin banyak urang di siko dah. Boleh cerito kan, tak? Nobe deh, kato dia lah. Lah, rancak, eh. Iko apo den pernah nonton dulu, Zainuddin. Zainuddin, cek di kopa. Oh, dari kopa-kopa, deh. Ado, apo Titanic? Ah, na, na, na. Iko kok kopa dah? Iyo, itu nan tabonam dulu, neh. Oh, lah nyo baliak kato liak urang. Lah, urang apo kato liak? Belah ka situ nak, nah. Eh, boleh ka lai. Eh, goyang-goyang jambatan, neh. Eh, tacobo ko beko kan. Ih, dak tacobo. Delok ko deh. Apo? Apo deh? Wih, rancak deh. Oh, mak dak? Segar. Bujang-bujang lah siko nampak dek den. Hei, mano? Mano? Yo, hobi ko jurang, mano-mano. Ni sik kata bonang. Mano? Iyo. Bujang kau. Lari kau. Eh, tolong dah, nah. Apo cerito lah, kan? Ni bentar. Dah, dah. Eh, bapa tu jauah awak ke? Eh. Tu apo lah, kan? Agai je, Ren. Mano-mano lah, kan? Santai je lah, kayak urang kini, santai. Apolah tu, nak? Iyo. Dunia ko mah. mano ka pai, kok tibo di Surabaya tanggai, kok tibo ka Jakarta tanggai, kok sampai awak di Singkarak. Sobok jan nak tahu, beko. Iyo. Singkarak koba-koba sampai lah kopa kan, eh? Iyo, kan iko dari Maninjau, ya. Arik-arik ko. Eh, pusuang lah, pusuang lah. Baa caro dek ko? Eh, dorong kan? Dorong kan? Oh, mudah meh. Ah, keken se lah, keken. Sebagai, ye. Dulu lah, ndak pandai. Ndak pandai, ndak pandai. Elok. Ongkosnyo mano bayia? Ndak ado pakai ongkos, soalnyo kan nak koi dek, tahu dek, sencik ke tele-tele sayo, dek mande dek nak. Tolong lah, Dek, kan. Yo, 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 yo. Ih, banyak je lah rezeki den lah. Ih, yo, ancak kita dulu. Sikit, sikit. Ngapo no mondong, eh? Nak masak ka masojid, tapi nak bajilbab. Dah, ojek dah. Tak rela. Cuy, Ken. Siapo nan ambil? Ko. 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 Serius. Serius. Jadi gitu. Ndak ado serius surang tu, bukan? Wah. Oh, solarnyo mano? Iyo, udah lihat latar, Bang. Dek. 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 Hamil, Pak.